طلبت شجعتك جل كدك سعرارن كردو بهي كنّة أغلار بدون كتة ارتكولاتسوني أنال إرتيلي لرين غرقت أحبت دل إرتيلين قدر ألتا سانغ تانتورا بدينيه تتكتك سهيرتو أعرج إيرني أحبت بكردوك منك إكيلي لر بدون تهانن بهيجي البقى يرني بتبتة ميليا Окурдук ого тылыһы толкудур жаурасайдарга педагогтар араас нималары тутталлар. Онтон билдистере логаритмика болар. Футбол. Үтө күнүнен күндү көрөтчүлөр. Мен атым Галина Александровна Бакаева. Чакускай корат бехин бирис номерде кескил хуян очутал логопедовын. Тасақа оғыты 5 сағығыр 4 тылын дұрғандырын бардың сөпке хаңарар болуқтақ. Оғы тоғы сөпке хаңар батый дир болаққытына түрегі әлбәғай бітсіп, олардан болар оғы түрегі үттен саңарар аппаратын органнары итағастыры әбетір оратылағы болар. Ол күрдің тылын тыла харекетет болын сөп, синегес болын сөп, үйе тибет, өздешкеті кылғаз, Икіхінен болыр әбет оғы саңарар аппаратын органнары үшігейдер әрі-әрі бұлтшыңа сеті хайды батаға. Ола ағыта мәндің үлібірге хоқ қолыбыра күтанақ бағайы тонустақ болыр сәп. Оны дәсе түретінен болыр оғы саңарар дұрғанырғар оғын тылын сұйға тұттары. Балығынетін білбәтеген болыр. Оны осколыға керен хастақ оғылыр. Хамай ұрғатар дұрғанлары ұрғдұрған болыр. Онтан осколаға керен хастағар оғылар болбақ, онтан опсайынан оғылар дағаны опсайын жонлар бары хамай ұрғатар дұрғанмыд ұрғдұрған болыр сәп. Бігігі оны жебетігер қайдақ тұрырғықтақ бұды, қайдақ сөпке болуқтақ сөпке хаңарар болуқтақ бұдын дамердің бүгін еға қаракет тәттік сөбелері берек біт. Бігігі тылбыт шүгәдік, жолкәдік сағарарын күрдің бігі күнінеті оғылар бұдың күтті артикуляционай анал әртелілерін құрықтақ бұд. Ол күрдің ұрдырғаны сөпке хаңарар бұдығар бігіға көмілігілер маляр әртелілерді. Дамайтмәрі тоқ беребін, бағда беребін маляр әртелілерін көттірілі ғылғы. Бұлгін үйе көттіғ бұд. Енігер кәнігер 5-6 саңы ғыра бұд. Еркілі әкірінді, мер өпкен ғырғанды көттірілі. Енігер кәнігер айынғыр. 4-5-6. Сөп, анаджес. Дамир аны үйе тестер бітін сұйды бұд, оңа қаңас тыл бұд айынғыр. Олақ кәнігері мәш өдігет. 1-2 Үз, түт, бес, мен негіз бір айнаған оңырары бағдаған ұл. Бір, екі, үз, түт, бес, алта, сатун. Ат әртілі бітін оңырды бұд. Ат әртілі бітігер тұл бұд таңалай бұды сұстан талырғықтақ. Тәлі әртілің көддір. Алтақ саңға тұтан тұра бұдыңдегі. Бігі қолабыра логопедтар бұ ат әртшілігіне, оны тілі әртшілігіне оңырын оғы келіліғіні. Әбетер бастан логопедке келім баран хата абаттырсып, оны хейте ат әртшілігіне, тілі әртшілігіне оңырды дағаны бігін хайуыр әбіт, оны ұрдырған мұдын оңырар бұдығар, тұрорар бұдығар бәлеметтен, сөпке хаңарар бұдығар бәлеметтен хайуыр әбіт. Қолабыра, тоған етерген қолабыра өйден көрдің құтына бұ, ұрдырғаны хаңарар бұдығар тыл бұд үйхәді қықтақ, сәп таңалай бұдығар сыстықтақ. Оны бігі болағаны қайы бұд бұ. Бағатала бұд, маңы палачқа бірігітігер бәрі болуды. Халғы мұтын ұлды бұд, іспетігер мұны бұдынан. Бұд. Бұд. Бұд, бігі дәмердің бұлағына бастан ұрдырғамыт соғаты логопуңға кәлерігер, онтан бігі бұрыстой бағайы балқын өңі, оны сөпке тұнар бұд. Сөпке тұнан бұлаға дей дәмер, сөпке тұнарға өрінәмет бұ ұрдырғамытың еннек тұрар бұд. Анығы оғылары бары білерге күндіктің хама бейіндейдар, саңаттан саңа интереске тартылалар, де онына саңаттан саңаны бағараллар, лайбаттарын күрдің бігі педагогтар, қолабырай итәйтшілер, логопедтар арас тұғы толкүнді бұдсеп, оғылар бұд интерестерін тартыларын күрдің, онына жарықтар бұдығар, туханар бұдығар. Онының күрдің бұл бейдестері болар фетұрттан панно.
Арбуз.
Kanna bari? Tastaku. Tastaku hagalan tugar bar di tul sagalan tugar bar. Aha. Jaran mani korebit? Mhm. Üsü hüyük taqıllar kelilir. Ir dargan hagalan tugar, ortta tugar, ebeter bitehik bar. Hangaran korele? Nur ku hun. Mhm. Ulaqtu nur ku hun. Kanna bari? Sagalan tugar bar ebet hekke baydı. Mhm. Ra ge ta. Mhm. Эмие сагалын үтгәрә бит. Аһа. Чәйне курдук, огалар бүтән кытта. Оню бүгетнән, огалар бүтән кытта дәбистәнгә оньон, огалар бүтән бехиге сайыннара бит, үрәтә бит. Үтә көненән күнде төрәп биттәр. Мин Елена Анастасия Прокопьевна кескел ого уянгар логопед учсталынан лелейбин. Тулыгар халылак огаларга İki ilinden urhuydur, oynur, jarıktanar, naha indirehiney. Uanna oğu tolkuydur, sanarar joğurun, sayınarar, naha tuhalaq, söptek, oynu nima bolar. Kihi aya tutar talanı ürdürüger, iskığa ulatırgar, isturga tupsarıgar, kihi aqa ütüye ere öttünün jayır. İki ililer bitin ikken tenge xamsanlıqtarına. İki poluşariye bit ülete küyürer bir gür. Olu biter sana neuronlay sibester üsküller, oçuğu informasyonu ılı, onna sınalağın üddüktük barar. Bilgin mağınlarga iki ilinden uruhuydur, onyur, olus deley. Onu kolubur kihi tröpüt oğutugar. Bumanlık iki ilinden uruhuydağını Diye usulobiyatıgar oğurun tuhanıyan söp. Bugün min Kamila Hatchibin kadarı Slipsova Amelia'lığın oynayıq bütti. Amelia. An bastan törüp bütter bu manlık ten sübeliğinin bağırıbın. Borstoy surahanlardan sağılığı büt. Hep. Amelia, oğa elin kanna bari? Hep. Kanas eli büt kanna bari? Malajas. Çara, iki eliler bütün Kamila Hünderin behege surahanlardan sağılığı büt. Çara, bardı büt. Сөп, молодец. Ан бастан ырахантан сагалабакка билен турар туттай беремедек ирилеринен тутуннахтарына оголорга кан бара ырахан болар. Ол ин борстой согос жырттан сагалыбыт. А мели бу тугуй, тугуй улагы? Аха, комус, комус тен саха музыкалный инструмент ди. Хеп, чара баттыбыт. Хеп, молодец. Хеп. Чара мели, салгы барабыт. Бу тугу юлагы? Балаган. Балаган. Уңга уана каңгас илейлер битин туханан, чара балаганы оңробут. Илей битин эрчебит. Аха, сурахынларынан аргы ягайдык барабыт ди. Сеп. Хеп. Salgı barabır. Aha, anını men orabır. Onu iki günlük dağıtı. Hep. Çayra bana arayı dağıtına bir hege. Kanlık bağırar aptekağa. Bu manlık sudjok den barca. Bu manı tuhanan oğu tarbahtarın bılçının sayınları ıqtın sörp. Çayra, mera tutabı tamiriye. Onu vehetten allara tühe bitti. Surahanlardan. Surahanlar bıt. Surahan ustun. Aha. İli bitinen ergeder kete bit. Söz jok nöngi bara bit. Hep. Malajız. Hep. Yıkamanı beri bit. Oru bit. Ondan salgı bara bit. Çara. Arı atın hoğuz oynu bu hep. Kartıçkalarından di. Kartıçkalar bitin manlık hayatı bit. Tenit di bit. Tenit de bit. Kartıçkalar bitin. Bunun bu. Onunla emi uğuna hangas ilerler bütün tuhanın ürdüger urtalan hevitti. Çere parabıt. Kantan sağlığı bütü. Köğür oyuğun tallın bat tamiliya. Çere köğür oyuğu bütü kanna bari. Bot malajız. Salgı barani hevit. Tuğuy bu amiliya. Tuğu tallıgı ne? Alluk masti. Aha, hep aluk mas bütün urabır. Hep salgı var ne hep? Kere kandık. Oyunu talağını.
Где такой? Чаран. Чаран, ди? Ага, молодец. Чаран, это Нура, вы? Уга или бит чарана ханна бари? Ага, все. Угу. Салги барабыт. Ханны талаганы? Это такой? Балаган. Балаган, ди? Ага, молодец. Все. Угу. Угу. Уга лейбит балагана, уана кангаси лейбит балагана. Угу. Хэп. Онтан салгы. Ханны талаганы? Комус. Комус. Угу. Сэр. Комус бутын көрдейбіт. Угу. Угу. Хэп. Ага. Тугу таллыгы не, Амелия? Балык. Балык, дейм? Ага. Собо. Собо. Угу. Хэп. Урабыт. Уңа уанна қаңас үйлер бүтін туғана бүтті. Аға, хәп. Иде туғы таллығы не, Амелия? Көмілік, деп. Көмілік. Бұ құрдық, маңнық, ікке үйлер бүтін туғанан бейгі әлбәққа өріне бітпәт, Амелия? Аға, қолы бұр. Сақалы саңарарға, сақалы тұлы өхібелерге, оғы бұлчыңын, үйлейдің бұлчыңын сайынырарға олыс туғалақ Түріпіттір әге мен маңнық жағатер оңызды құтын, оғылыр құтын, ғаджеттен дейтін, белгі оларын, остол оңытын, оңы құтын сөп. Салғы баран әбіт. Америя білігін әме үккелейлерінен туғанан аны өң нөрі білерге өріне бітті. Аң бастан қанның өң ұлағыны? Қара. Қара. Әп, жәрі. Оңа оны қаңыз үлейлер бүтін туғанан өң нөрі бүтін ұқты бұд. Әп, салғы баран әбіт. Татарка. Аха, қандығы өң әдей бұл? Татарка. Аха, аранжуай өң қандық кейпіде сақалыда тәтерік кейбатта. Тәтерік кей өңгідің ұқты бұл. Сөп. Құнтан. Қандық өң ұлы бұл? Қандық өң ұталлығы не? Фиолетовай. Фиолетовай. Аха, сақалыда. Жәрі лейіне. Жәрі лейіне. Сәп. Аға, оған әбісі. Ары күргені осты оға бұл. Онтан қандық өмір талылығы не? Арағас. Арағас өмір. Аға, мала жәз. Сәп. Онтан? Өткөк. Өткөк. Мала жәз. Өткөк өмірін оға бұл. Маған. Маған. Аха. Сәп. Аха. Оған ебітсе. Бәрі. Қанды кемдер қалдыры? Кугас. Кугас. Аха. Молодец. Қаллан күйгі. Қаллан күйгі. Молодец. Аха. Сәп. Оның бір өң қанды қалдыны? Күхіл. Күхіл. Күхілің қалды де. Бұ оңыны қасты күргінен оңыты қосып қолы бұра. Бастан оғы бәйті талан өңдерін ұқыта. Онтан ары атын көрімінен қолы бұра бігеге. Амелия, оңа үлігер қары өңі. Қанғас үлігер маған өңі. Бұл, енді күрдік әп. Молодец әп. Оңа үлігер өткөк өңі. Қаңас үлігер аранжывай тәдәріккей өңі. Оманна оғы қолы бұр өңнөрі әребілер бол бақытқа. Оңа қаңас үйе аллара дейіні әме өретеққа жеққа сөппат тәмелия. Салғы бара бұр. Оңа үлігер күхіл өңі. Қаңас үлігер өткөк өңі. Бұ құрдық күнді түріп бүттер әйгі де ұсылобетігір сөптік, оғығы арас күмақыннан күрген да болуын сөп, сұғырын да болуын сөп, ұрғыдан дағаны дұрттықтын сөп.
Өтөкүннән мен атым Айталана Николаевна белемнени белек итилләчләргер логопедынан үләлибен. Бары белебет келин кемгә тылын сайдыдыр халылах оқсаны қомы йоқ әлбәнер. Опсайнан кихи тыла ырхан система болыр. Бейманна тынар быт, саңыр артикуляция быт, сенсорное восприятие быт барта тәңгәләлер. Саңа тора бит оғылыр, тулалыр әйгене әттерінен қанларынан, тыдан көрін қабан үйретәлер. Онтон оғы 200 сағыр, әме сенсорное өттінен үйретәр. Бұл сенсорное восприятие кейлерден бейеқі, слуховой восприятие, зрительное восприятие, координация движения, оның ориентация пространстве. Бұл система қанырыз бой баран қалып болағына оғы тұла мөлтіқтік сайдыңсы. Ол күрдік оғы тұлы хө, толқы дұр жоғыра сайдарғы педагогтар арас немалары тұтталар. Онтың бейдістері логаритмика болар. Логаритмика дейін тұғы. Логаритмика дейін ұлы-ұлы әбетер саңыра-саңыра арас тәттік оңығылары, қамсыналары оңырағын болар. Оннатын оғылар ұлыларын, үнгілілерін, ұстаналарын сәбілілер өлігін бұнема кенлерге олыс үнтірейіне. Білігін меға кәргі кәмілігәтшілерім, білімдіней бөлік етілігәтшілері аял оны намыя кәмілігіқтары. Бастатан тұран бастығы логаритмика бұд бігеға опсай тұрып бұтығар тұғалақ. Мұны тұрды бұтары олар. Білігәт тек олар. Бастан бігей әрекеттен сағылы бұд. Нысанды бұтыртан қамсата бұд. Тәбәбет, ұңға қаңас. Нағадестер, инігер әрі тәбәбет. Әлі ебетін мәрі. Сире ебетін суы ебет. Нағадестер, тарбақшанар бұтсерділе. Ала әжі бұтың құрды бұт. Чағы? Тұл бұт, үлі бұтың күттір тәңе қамсыр. Футбол? Молодец, Архател. Вихаллара. Ат. Молодец, сами нет барыня. Бей курду гаргетерик. Камты будет вместе бить, я? Ну, станды будет вместе бить, я? Вон нас, салгамытын, мунудналы вот. Он, рентард. Маған бүтер. Еккес логаритмика өт, үлі бүт мотор кетер тұғала. Сұтұруқ, қамысқа, ойоғыз, үтіз. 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 Олаппас. Алаппас, алаппас, астол, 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 түргенік. Алаппас, алаппас, астол, астол, алаппас, алаппас, астол, астол, алаппас, алаппас, астол, астол, алаппас, алаппас, астол, астол. Хумус, көтірік, тумус, көтірік, тумус, көтірік, тумус. Көтірік түргенік. Тұмыс көтірік, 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 тұмыс көтірік. Кобақ, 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 кобақ,
Куобах, куобах, куобах терген. Куобах, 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 куобах. Молодец, таны. Икита. Инигер келебит. Раз, два, три. Кенигер. Үстә. Инигер. Кенигер. Кытыга барды бит, Икита. Бир, ики. Бир, ики. Кытыга барды бит. Бир, ики. Бир, ики. Инигер келебит. Кенигер. Инигер. Кенигер. Атақ бұл? Бир. Бир. Инигер кәлі бұл? Үсті әді. Кенигер. Инигер. Кенигер. Әрге дебіт? Бир, ики. Бир, ики. Бир құрдық әрге дебіт? Ир. Бир, ики, бир, ики. Молодестер. Жаманны курдук арас ырыннан, тәтте камсыныларынан сарсердай оголор гутун сайыннары кытын сөп.